I will come to the public and give further details once they're available. But we're talking about 22 members of staff. The staff bill on a monthly basis is $9.5 million. There are other operating expenses of about $5 million. And there are some one-off, you know, expenses that, you know, I mean, legal fees, for example, are not, they're lumpy, they're not necessarily even on a monthly basis. And, you know, a couple other one-offs that may arise from time to time. This is clearly not an indefinite position. I'm not in a position right now to commit to the length of time that this would be required. It's clearly not an indefinite situation, however, Emily. We just want to make sure that the investigation can proceed to the point where the FID can bring the matter to court. Wake up and see a newspaper clipping from a thing called Nationwide News, where our Minister of Finance a tell the people of Jamaica seh a private company named SSL rob up and thief up how much money from people, all Usain Bolt and all dem guys deh. Dem want the Jamaican people now fi go back and pay this private company fi the money dem and dem friend dem invest and thief up and laugh up. So, mi waan know how long dem a tek Jamaican people fi fool for, and how long unu a siddung and mek dem shit pon unu. Unu haffi wake up, yuh know, 'cause dem people nuh care bout I and I. Yeah? Unu see it. Haffi wake up, yeah. Dem abuse yah haffi stop. Mi nuh know if it's an attempt fi wake wi up, fi mek wi see seh wi a fool. But if unu a try show, if unu buy wi fi some fool, the store weh unu buy wi from, unu going haffi go bring wi back. Because that fool deh weh unu buy nuh good. Yeah? Unu buy a sensible man and think it was a fool. Unu haffi go carry it back to the store. Lord God Almighty, if I talk, I weak. But memba, wi haffi reap weh wi sow, yuh know. All man haffi reap weh dem sow. So if yuh sow good, yuh reap good. If yuh sow wickedness, yuh reap wickedness. If yuh sow righteousness, yuh reap righteousness. It nuh get no better than that. Yuh see, wi people dem need economic freedom, dem need political freedom, dem need all kind of freedom. This morning, have 400 teachers slated to resign from the tertiary level inna Jamaica. So, who did dunce already a go dunce now? I know dem a go mad. Wi inna problem, the world, wi inna problem. Mi nuh know. Maybe dem orchestrate this bullshit yah too, 'cause dem want everything fi go digital, yuh know. So maybe dem a get rid of the teacher dem and replace dem with computer. Wi nuh know. But if dem replace dem with computer, who stand fi benefit? Nuh the guy Bill Gates again. Now him own the patent fi all computer software. Microsoft. So wi just a generate money fi the rich and rich and rich and rich, and poor people just a suffer so. True, wi nuh have no sense, man. Mi nuh have none neither, yuh know. Mi nuh waan think mi have more sense than unu. Mi just have common sense fi look inna things. A true, most a unu nah tek no time fi look inna nothing. Wi haffi look inna it fi unu. And these are the roles of those who step up on the front line musically fi uplift and educate the people dem and even put dem life pon the line. Because wi been buried alive, so wi know what it is to die a thousand deaths. But this shit yah haffi stop. This bullshit yah haffi stop. Eh? Wi need real freedom inna this social justice. Yuh see all dem, yuh see a rob and a tek down the people dem, weh dem call dem, a beryllium and dem thing deh. Mi don't even know if a something good or a something bad, but mi see a movement in play. Like it look well organized, like it all orchestrated. Mi can seh, well, fi the man weh a gi all dem people dem money, dem money deh ensure, protect unu life. Yuh know, maybe it's a sinister plot as well. So wi don't know. But at the end of the day, mi people, stay vigilant, no man, and mek wi get up and lace up wi boot. Can't tek this no more, yuh know. I waan know this SSL deh. I waan see this building yah fi myself, to rasclaat. I don't even know weh SSL deh. I waan see it fi myself. Fi see dem location. I waan know why wi haffi pay dem back this money yah when dem never donate to no charity. Have two charity. Wi haffi pay $14 million a month so this government yah can investigate. Now what kind of investigation a cost 14 million to $15 million a month? But di raatid backside is Jamaican people, wi inna problem. Wi inna deep shit. Unu nuh smell it? Mi love unu. Mi nah stay wid unu too long. And mi nuh come fi rile unu up. Mi come fi open unu eye. Yuh understand? The Jamaican future must be determined by good Jamaican, firm Jamaicans. The future of this nation is at hand. And it's being squandered and our resources are being plundered and the wealth of this nation is being misappropriated. And the people of this nation are suffering immensely, and crime is on the rise, and it's so terrible. And those who sit at the top, dem have the most bodyguard, dem surround demself wid the most guns, dem surround demself wid the most of everything. Yeah, the common man still, from 1970s, the change weh people a mek, yuh think road a change? Wi did supposed to have road from 1980, 1990, 2000. Wi supposed to have good road from all dem time deh, because a long time Jamaica people a suffer. A just one set a people a live good inna di island, and di rest a wi a back shit out and hog mouth. Nobody nuh waan talk. Why? Di private sector, di school, di teacher, di police. Yuh know? So wi need great people fi stand up and mek dem voice be heard. And stop being reactive. And stop thief di resources of this great nation. We have had enough of criminal politicians. We have had enough of people enriching themselves from this great nation while the people live in abject squalor. You understand me? We have had enough. We have had enough of you placing officers on the road to fleece the common man of dem hard-earned money through the traffic stop, but you're not paying them a dime. You're not increasing dem pay. We have had enough, bro. You know, I nah come disparage and cuss and gwaan, you know, because that is what they want. But let's have a decent conversation that concern the future of this great nation and where we should be and where we are at. You know? Because we're stagnant. And we don't want to make no improvement as a people. We happy, we talk about things only for a minute and then we turn around and we're back to where we were, even further. You know? We're surrounded by enemies of progress, my people. And until we realize that we are surrounded by enemies of progress, we shall always be surrounded by enemies of progress. Wake up, Jamaica. Wake up. Unu yawn, yawn and wake up. Unu been sleeping too.